Aduh, di mana tu mama, Leli? Di situ. Oke. Lain kali jang kas tinggal tu mama, ya. Oke. Leli, Leli. Di mana tu mama Leli itu? Pak Guru, Pak Guru dapa lia Leo punya mama? Ada bajalan di sana, pi di kios. Antar kamari ta lia Uti, angka kamari. Angka mo gendong? Astagfirullahaladzim. Basar bagini, Leo. Iya, ta lia, oh. Lain kali iko-ikuti mama. Iyo. Nah, orang kaya ini basar skali. Ih, di mana tu Leo pe mama? Ah, di situ. Di kios ini. Di kios. Mo suru gendong? Tidak boleh bajalang. Tidak boleh. Eh, ya Allah. Tunggu dulu ya. Ya Allah, berikan kekuatan kepada hamba-Mu. Kenapa orang kaya ini? Oh, ya Allah. Di mana tu mama Leli? Di situ. Oke. Lain kali jang kas tinggal tu mama, ya. Oke. Leli, Leli, Leli. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas, ya Allah. Aku ikhlas. Mama Putri. Hah? Dari mana kamu ini? Ada pigi pa orang kaya di situ, ada pasiar, makan kue dengan siapa tahu dia ada kase jakati, kan. Baru dapa jakati? Dapa jakati bagimana, eh? So amper ini aku pe tangan talapas. Kenapa? Ada bapolo depe anak, depe anak bacar depe mama, dia bulung kase jakati, bo dia so suru bapolo. Dia dapa tindis aku pe badan. Oh, jo pulang uru kamar aku.